Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boy, Mang Pocong di mana? Itu nu di atas pohon, lagi galau. Buset dah, Pocong bisa galau juga ya. Ada apaan emang nu? Ini ayo bawa dul mau gabung anak jalanan katanya. Mang Pocong. Iya nu, ada apa? Ini Mang, temen aye mau daftar jadi anggota anak jalanan. Bisa kagak? Lah, bisa banget nu. Kalau bisa, itu anak-anak kampung sebelah, lu ajakin sekalian. Jadi gimana ini pendaftaran temen aye? Udah, nanti aja. Lagi galau nih. Galauin apa sih, Mang? Noh, si Kunti janda kembang kampung sebelah. Besok mau dilamar ame genderuwo nu. Ya ileh, gak usah galau, Mang. Soal cewek mah, nih. Lu ngerti nu? Kagak, Mang. Terus, lu ngapa gini-gini? Gaya aja, Mang. Udah, Mang Pocong tenang aja. Lamarannya kan besok. Nah, gimana kalau malam ini kita samperin dah tuh Tante Kuntil. Kita ajak pindah ke kampung ini, biar nggak jadi dilamar ama Ono, Om Wowono. Wah, kadang-kadang pinter juga lu nu. Gue kira lu kagak kebagian otak masa dari kecil. Dah, nyangkitin bener mulutnya. Ayo dah, kita gas aja ke kampung sebelah, tempatnya yang Kuntil. Ayo caps, brother. Tuh, tante Kuntilnya, Mang. Til, Kuntil. Abang Ocong dateng nih. Ya ampun bang, abang ngapain kemari? Abang mau jemput Neng kabur dari kampung ini biar Neng Kuntil nggak dikawinin sama genderuwo. Ih abang, so sweet bener. Ayo bang, ajak Neng kawin lari. Lah ayo, kawin lari mah Neng. Kawin salto juga ayo jabanin.